Tubeis huntu ku Gobièrnu di Kòrsou awe ocho di yanüari binti 26. Komo orador nos tin awe nos Promé Minister Gilmar Pisas ku ta enkargá ku asuntunan di energia. Tambe nos tin señor Patrick Newton, direktor di Tubeis. Na mesa tambe nos tin sintá señor Julian Diaz de Pool, presidente di Hunta di Komisario. Pa inisiá e rueda di prensa aki mi ta pasa palabra pa nos Promé Minister. Danki Hailey. Un felis atardi na tur esnan ku ta sigui nos via di un òf otro medio di komunikashon. Un felis atardi na tur miembronan di prensa i tambe un felis atardi na tur e otronan invitadonan. Manera ta konosí riba un di yüli 2024 Tubeis a sera un kontrato di hür ku Oryx Midstream. Ku despues a kuminsá operá bou di e nòmber Vigor Midstream. E kontrato aki tabata pa hür e fasilidatnan petrolero na Bullenbaai i Emmastad, ku e meta pa aktivá nan poko poko despues ku e kontrato ku PDVSA a terminá na 2019. E implementashon di e kontrato di lease a kuminsá ku e fasilidatnan na Bullenbaai i entrante promé di desèmber 2024 e kontrato a drenta tambe na vigor pa e fasilidatnan di e refineria na Emmastad. For di komienso tur bes e gobièrnu a sigui e desaroyo di e proyekto aki di aserka ku e deseo pa yega na un nivel i kalidat di produkshon sostenibel pa nos sektor energétiko. Awe, tur bes a yama e konferensia di prensa aki pa informá pueblo di Kòrsou via di e medionan di komunikashon riba un desishon importante ku a wòrdu tumá relashoná ku e kontrato ku tur bes tin ku Vigor. Nos di gobièrnu i espesialmente ami komo minister responsabel pa e maneho energétiko den nos pais ta partisipá na e konferensia di prensa aki pa e siguiente motibu. Ounke ku legalmente ta Tubeis ta doño di e fasilidatnan petrolero na Emmastad i Bullenbaai, gobièrnu komo akshonista di Tubeis tin un ròl importante den e desaroyo di nos sektor energétiko. Den situashonnan ku ta afektá e posishon di e kompanianan estatal i, finalmente, den tur situashon ku por afektá e bienestar general di nos pais. Ta p'esei for e komienso di e trayekto aki nos a bin ta sigui e situashon tokante nos refineria di serka i regularmente a informá Parlamento di Kòrsou riba e desaroyonan ku ta tumando lugá últimamente durante tratamentu di e presupuesto pa 2026 luna pasá. Te asina leu ku nos por mira, tur bes a hasi tur lokal tabata rasonabel i nesesario pa yega na un solushon responsabel di e retonan ku nan a bin ta enkontrá den ehekushon di e kontrato ku Vigor. Lamentablemente, no opstante tur e esfuersonan ku a wòrdu hasí, e situashon a kulminá na un punto kaminda a bira nesesario pa tuma un desishon pa salbaguardiá e interesnan di tur beis i di pais Kòrsou. E desishon aki no a wòrdu tumá fásilmente, pero solamente despues di basta diálogo i negosiashonnan entre e dos partidonan, konsehonan hurídiko i finalmente un desishon di Hunta di Komisario di Tubeis ku awe tambe ta presente akinan den persona di su presidente, señor Julian Diaz de Pool. Finalmente, nos ta kere ku ta importante pa pueblo di Kòrsou tende di Tubeis mes kon e proseso di terminashon aki a desaroyá i kiko a hiba nan na e punto ku e kontrato ku Vigor a wòrdu terminá di manera prematuro. Pa e motibu aki mi ta pasa palabra bèk na bo Hailey pa despues bo por pasa esaki pa direktor señor Patrick Newton pa duna un splikashon riba e proseso ku kon a kana yega na e punto aki, e desishon ku a wòrdu tumá i pasonan ku ta sigui. Pero mi kier terminá bisando ku e situashon aki en todo kaso lo no tin ningun reperkushon pa e trahadónan di cru. Palabra na bo. Danki Prome Minister. Mi ta pasa palabra e ori pa señor Patrick Newton. Masha masha danki Prome Minister tambe masha danki pa e introductie. I primeramente un bon atardi na tur televidente i radio scuchanan i e medionan di prensa cu ta presente akinan. Feliz aña tambe. Manera Minister President a indica awoy, mi ke duna toch un un un. overview kon nos a kana e proseso for di e momento ku nos a firma e lease agreement na yüli 24, 2024. Manera boso sa, ora nos a firma e lease agreement, tabata parti di e deal ta ku Bullenbaai lo wòrdu efektuá promé di desèmber 2024 i Emmastad lo wòrdu efektuá promé di yüli 2025. Bueno, dikon pa esei? Pa duna e kompania, den kaso aki Vigor, promé Oryx, pero nan a kambia nòmber, duna nan e lunanan, 5 luna, for yüli te 1 di desèmber, espasio pa nan organisá nan mes, lokalmente, por schrijven, hasi tur kosnan, bankrekening, struktura legal i tur esei. Bueno, mi tin ku bisa hasta ku for di inisio, maske Bullenbaai no a efektuá ainda ofisialmente, nos a palabrá ku Vigor ku nan por a hasi uso kaba di Bullenbaai pa hasi negoshi. Ya nos ta pèrdè tempu i ya nos ta kuminsá krea aktividat ekonómiko pa nos, pa Kòrsou, KTK i tur. Bueno, na 1 di desèmber, nan a Bullenbaai a kuminsá bira operashonal i mi tin ku bisa ku nos tabata den espera ku maske bo sa ku e promé aña no ta fásil pa ningun operadó nobo bini, sigur ku un refineria ku fasilidat ku tin hopi aña pará kaba i ku tin backlog maintenance ku tur esei, nan mester tempu i pa nan organisá nan mes, etc. Dus nos tin tur speransa ku nan lo tin ekspertisio i invershon ya lo wòrdu hasi pa hasi esaki di un manera responsabel, teniendo kuenta tambe ku medio ambiente, ku tur esei. Lokual nos a ripará kaba i mi tin ku bisa e promé lunanan, Bullenbaai so tabata operashonal, ku kos tabata bai toch basta mas difísil i slow ku nos a premirá i ku nos a spera. Den promé lunanan ku nan por a usa kaba Bullenbaai, ningun barku no a bin, tabatin ningun trading, nada. Kaminda nos a spera ku ya, nan lo tin nan netwerk internashonal ku esei nan. I despues tambe, despues di 1 di desèmber, nan mester a kuminsá paga pa Bullenbaai, e lease fee pa Bullenbaai i tambe e operashon di Bullenbaai. Bueno, esei kaba a mi tin ku bisa, esei no a bai di fásil ei pa nan, tabatin basta problema pa nan kumpli ku e lease agreement, ku kosto di lease agreement, pero nos a keda trankil, traha huntu ku nan i mi tin ku bisa, ora nos a yega na promé ku 1 yüli, nan a kumpli uiteindelijk ku tur e pagonan di lease i operashon di Bullenbaai. Right? Dus esei ta bon. Bueno, den e periodo ei, nos a ripará tambe ku e organisashon mes no tabata stabil. Nan a kambia nan management un par di bia, i lokual nos a ripará tambe ku na yüli un management ku na nos pareser a drenta ku no tin eksperensia di e sektor petrolero, right? Nos a indiká esei nan tambe. Eksperensia tékniko, eksperensia di merkado, etc. Dus bo ta haña toch e ora ku diskushon ku nan i ku ya kos no ta kana manera planeá. Bueno, Emmastad a bira efekto promé di yüli i mi tin ku bisa e ora eigenlijk e problemanan a start, e diskushon a start ku nan. Ja? Primeramente nan a haña ku nan a paga demas pa Bullenbaai i esei den Staten tambe pregunta nan a bin e dia ei pa nos ta bezig ku rekonsiliá e, laten we e bukinan finansiero. Bon, esei tabata hopi, hopi difísil. Nan ta bisa ku nan a paga miyones di mas. Nan a paga algu di mas, pero sigur no miyones. I esei nan nos lo verreken. Bueno, pero ki a pasa despues di 1 juli, dor ku nos ta den e diskushon pa yega na afrekening di Bullenbaai, nan a disidí ku nan ta wanta tur pago te ora nos yega na un palabrashon. Bueno, esei no ta lokual e lease agreement ta bisa bo. Bo por tin diskushon, bo por tin disputa, ya, bo por bai arbitrahe, bo por bai hasi tur kos, diskutí, pero bo tin e obligashon pa paga na tempu tur luna bo rent, bo huur, bo lease fee. I nan a stòp ku esei. Nos a keda presnan ku nan no ta bezig ta kumpli. Banda di e otro kosnan ku tambe nan no tabata kumpli loke ta onderhoud, etcetera. I dado momento na òktober mi mes a proponé pa nos bai ku un team London. Ya, i nos a bai London medio novèmber pa nos sinta face to face ku nan i purba solushoná e parti di reconciliation, manera nos ta yam'é, di Bullenbaai, pa nos yega na un deal. Ya, so somewhere bo tin ku yega in the middle. I tambe papia over vooral tambe futuro, ya, invershonnan ku mester a bin ku nan no ta mustrando ku nan ta hasiendo. Mi tin ku bisa e kombersashonnan na London, i nos a bai ku un tim di sinku hende, diferente área, a bai redelijk positivo. I mi a bin bèk basta positivo tambe. Nos a bai, nos ta na London 11, 12, 13 di novèmber. I asta nos a pone sierto kosnan riba papel. Na mi sorpresa, ora nos a bin bèk, in feite, tur kos tabata fo'i mesa atrobe. Ya kaminda a palabrá heel duidelijk, ey, nos tin ku e tal kos, tal kos, i nos tambe a duna medewerking den diferente kos. Bueno, einan nos a haña kaba e señal ku nos ta na novèmber, no, ku nan no lo a paga e lease fee going forward i sigur no esun despues. M'a tuma e desishon e ora ei, tambe konhunto ku mi raad, ya, nos a diskutí hopi ku nos ta para e servisio di cru di nos hendenan pa ku Vigor. Kòrda bon, nos ta dunando servisio tur dia, tur dia, ma na Curoil pa almacenahe i handling di tur nos produktonan, gasolin, etc. Esei ta a sigui normal, esei lo sigui normal tambe. Nos ta siendo kaba for di tempu PDVSA a bai laga nos. Kweni nos a stop e, nos a postpone, ya, suspend, manera nos ta bisa, e servisio na Vigor. Nan a pone masha preshon pa nos kita esei, pero nos a bisa no, si bo paga bo debe, nos ta sigui mesora. Right? Masha simpel. Mi no por ta hasi trabou pa bo, despues mi kaba bo no ta paga mi. I bo ta kere ku mi ta sigui hasi trabou pa bo. Dus einan ban di novèmber kos a bira un tiki mas ferfelu i nos a para e servisio di cru. Nos a hasi nada ke lease, nan ta tin akseso nan e assetsnan, manera nan ta bisa e legal lawyersnan unimpeded access na e assetsnan. Pero ya, nan tabata bou presion e ora ei, paso nan clientenan, inmiddels nan ta tin un par di cliente cu caminda nan ta hasi negoshi na Bullenbaai y Emmastad, caminda nan ta tin storage, almacenahe, haciendo negoshi, no pagando ni pa e assets, ni pa e trahadornan, ganando sensi. Right? Esei no por. Nos tin ku protegá e interes di Tubeis i e interes di Kòrsou. Ya, i bo por tin achterstand den betaling, etcetera, pero dado momento the buck stops here. I e ora ei, inderdaad, nos no a, nos a bisa nan nan tin ku paga un montante promé ku nos sigui e servisio. En ya, hopi preshon, etcetera, i un barku a bin tambe, mi tin ku bisa, pero nos no por a service e barku. Nan a deal ku nan kliente i e barku a bai, lamentabelmente. Pero asina nos a keda den vooral den fin di december y januari cu abogadonan bay bin en dado momento nos a bisa, nos a tuma decision tambe hunto cu Raad van Commissaris, 8 di december nan a haya un carta di nos, caminda nos a duna nan un deadline di 7 di januari pa nan cumpli. Ya. Hasta no cumpli cu tur cos, pero un montante tal bo tin cu paga pa no sigui. Nan no a tuma nota di esey, nan a bisa cu nan no ta eens y cu nos tin cu sigui cu e servicionan. Nos a keda trankil, par e carta a bay bin y nos a keda informa nos raad debidamente tambe di tur cos. Y ya, 7 januari, cu tabata e deadline pa nan a cumpli, a yega ayera. Ami anto, bo no por manda un carta, caminda bo ta pone deadline y despues bo ta check it out. Ke mende tabata duidelijk, uno, cu nos no lo haña, nos no haña niun indicacion cu nan lo paga, niun indicacion cu nan lo cumpli ki otro partinan di e lease agreement, right? Cu tambe nan mester a cumpli cune. En e ora ei ayera, of no sorry, awe ta 8, nan a ricibi nan termination letter, letter of termination di e lease agreement. Lamentabelmente. Nogmaals, esaki ta na interes di tur bes, interes di Corsou. Un di e cosnan cu nan mester haci ta onder andere haci routine maintenance, mantene nos equiponan ya den un tal estado. Si bo no haci nada, e equiponan ta bay atras tambe. Right? Nos sa tambe y bosnan tambe por a tuma nota cu no ta problema cu nos so, ya, pero tambe ta tin problema cu contratista, ta tin problema cu otro leveranciersnan, ya, pa pago que eseynan. Dus ya caba bo ta mira un situatie poco vervelu. Y a straña nos, pasobra esaki no ta e Vigor cu nos a firma contract cune prome di juli 2024. Nan ta tin proof of funds, nan a mustra cierto experticio, ya, uiteraard e afspraak ta ta cu CRU lo a opera cu tur su experiencia. Nos tin hende masha masha bon na Corsou cu tin experiencia den e con ta maneha y opera e facilidadnan. Dus pa e añanan sigur te cu medio 2027 CRU lo a laat zeggen, yuda cu operacion, pero nos a ripara tambe cu nan no a cuminsa equipa nan mes akinan cu un team di experto, inversion den capital investment, pa bijvoorbeeld cuminsa drecha tanki, cuminsa haci onderhoud, gewoon routine onderhoud, y esey ta fuera di e pagonan cu no ta drenta. Toen e decision a cay cu nos a saca carta 8 di december, cu un 30 dagen, 30 days notification, cu ta den e lease agreement. Nos a pie de la letra, nos a volg esey. Y ja, 8 awe e deadline a yega y nan a un carta di nos di terminacion. Por ta, nan no a spera esey. Y mi tin cu bisa, minister presidente bisa tambe mas clarito, nos a haci tur cos pa e proceso aki yega bon, nos ta comprende cu bo prome aña, it may be a bumpy road, e no ta facil, nos t'ey pa yuda, pero no ta tin transparencia y ja, nos a tuma e decision aki, cu atrobe nos ta duele. Mi tin cu bisa, minister presidente a indica esaki no tin ningun consecuencia pa e trahadornan di CRU, mas o menos 250, di con, pasobra nos tabata na 250 caba prome cu nan bin, pasobra nos tin Curoil pa duna servicio, nos tin otro clientenan tambe, ja, dus e jammer ta cu nos no por crece, nos no por crea mas empleo y cuminsa crece e sector aki bek. Dus nogmaals, e hendenan di cru, nos ta, nos ta sigui ku e trabounan ku semper nos a hasi último añanan ku cru, ku Curoil i ku otro barkonan ku ta bin serka nos. Ya tin barko awor aki mes den reparashon na Bullenbaai, tin barko, nos tin otro klientenan tambe, export di asfalt, di Asphalt Lake, tur eseinan ta sigui normal. I ya, nos lo, i in feite, sigur e pregunta ta bin tambe, wat nu? Ja? En pa mi clausura, por ta tin pregunta tambe, nos ta traha un plan di redevelopment di e tereno, pasobra nos tin ku bai pasa dor di un transishon di tur e fasilidatnan, transishon energétiko. E plan nos a presentá na gobièrnu i el a wòrdu akordá na 2023, na mart 2023. Nos ta sigui ehekutá e plan aki. I e plan su meta prinsipal ta pa diversifiká e aktividatnan riba nos tereno industrial. Nos tin 700 hektar, 200 mas o ménos na Bullenbaai, 500 na Emmastad. I nos tur sa ku nos tin ku pasa dor di un transishon, modernisá e eseinan i bin ku otro tipo di negoshi tambe riba e tereno, ya ku ya kaba. Si bo pasa na Nijlweg, bo ta mira henter un plan di infrastruktura nobo i nos ta bezig ku diferente klientenan potensial pa kuminsá negoshi einan, derechamente di barku ku nos a firma un MOU poko dia kuné, pero tambe riba tereno di refineria mes tambe. Ya? Dus nos ta kere ku tin sufisiente oportunidat pa sigui. Nos lo sigui ehekutá nos plan di transishon. No ta fásil. E plan ei ta tuma sigur 15 pa 20 aña pa ehekut'é kompleto. Pasobra tin ku nos tin normanan nobo di medio ambiente, ya, nos tin normanan mas estrikto di seguridat ku eseinan ku nos tin ku tene nos mes na dje i nos tin ku traha riba nos infrastruktura tambe drech'é. Ke mende nos ta sigui ku nos plan i nos ta sigui ku e trabou, e opdracht ku nos a haña di gobièrnu pa pone e fasilidatnan aki operashonal. Ya, i esei ta keda nos meta. Danki. Meneer Newton, nos ta pasa awor pa preguntanan di miembronan di prensa. Por fabor, dos pregunta pa persona, tene kòrtiku, konsiso. Si, dos no ta sufisiente. Dos no ta sufisiente. Nos ta ban e promé ronda dos promé, anto segun esei nos ta wak. Tambe, dus mi ta gaar vanuit ku ta wòrdu verlengd. Pero en prinsipio, señor Newton, e disputa ku a bin kulminá na e terminashon dje kontrakt, ta ki balor e tin awor aki? E algun miyon. No, tin ki mas sifra si, algun miyon ta sufisiente. Ja, un mas o menos un 12 miyon, si bo konta tambe awor ki e achterstand di yanüari aden. Ja, esei ta operashonal ku lease fee. Ku ta hopi plaka. Right? Dollar, hè? Dollar, oké. Anto, euro, mi ta gaar vanuit e, ja, contract worden termina vanuit Two-Base su banda, mi ta gaar vanuit di un clausula di daño perhuicio tambe pa loke ta Korekto. Sen ku Vigor ta risibí, kiko tin pará riba esei, anto kuantu sen lo tin ku bai paga nan? No, nos un, ainda nos tin ku bai kalkulá ki daño, damages esaki a hasi pa nos. I hopi bia e ora bo ta wak futuro tambe, ya, kiko nos lo a gana si e kos la kana bon, pero mi no ke drenta den ningun detaye einan. Mi sa ku e, laat bisa, e retraso di pago ta mas o menos di 2 mion dòler, na nos pareser, nan no tin e mesun opinion, maske nan a indiká na nos si ku si nan sa ku nan ta kana atras, ya, pero ta tin un disputa di e un diferensia di operashonal di Bullenbaai. Pero loke ta kiko, bijvoorbeeld, esei mi ta kere bo pregunta ta ki nos claim lo bira, esei mi no ta drenta den awor aki. Ki dia, ki dia si? Ki, un luna, dos luna? No, nos a indiká na nan ku, nogmaals, Ta importante pa nos handle esaki korektamente i profeshonalmente. I nos a bisa nan den e karta ku nos a terminá, ku nos ke wind down e operashon di nan responsabelmente. Awor, bon, nan tin produkto di kliente den nos tanki, ya mas ku 1 mion barí, nos no mester hasi e kliente ei nervioso. So, e no ta bon pa Kòrsou su, kon e? Su, si, su reputashon. Ja, en esei ta uno, i ja, nos tin ku sinta wak kon nos ta handle e, pero nos tin ku pone, laga bisa, den karta ainda si. Di prensa, nos ta sigui pa e siguiente. Si, bon tardi. Awor aki ku Vigor no tin mas, kiko ta bai pasa? Ta bai deal ainda ku buska otro manehadó di kaso aki pa loke ta refineria. Ta sigui buska trobe un bia mas den pa mi. Nos opdracht di gobièrnu ta operashonalisá e fasilidatnan. Right? I mi a menshoná ku nos tin un transishon energétiko. Hopi di plantanan, diferente di plantanan, no ta kumpli mas ku standardnan i normanan di awendia. Right? Pero tin diferente planta i produktonan ku nos por produsí i semper m'a bisa nan, mi ta yama specialty products, ku tin un margen hopi haltu. Ja, bo por gana bon sèn kuné. Asfalt un, smeerolie ta otro i tin mas. Pero tin otro ku bo ta pèrdè sèn kuné. E tipo di refineria antikuá ku nos tin i nos mester ta habri. Nos lo operashonalisá i sigui ku esei tur e plantanan ku tin futuro, ja, ku ta sostenibel, paso bo no ta haña invershonista, ta bai hinka sèn den un planta, laga mi yama bijvoorbeeld un produkshon di nos fasilidatnan di gasolin òf di diesel, ya kaba pa aña nos no ta traha diesel, no? Pero PDVSA mes a stòp, so nos no por traha diesel ku ta kumpli ku normanan. Muchu, nos no por ba e sulfur. I dor ku normanan ta subi, e ta bira pió so. No ta haña merkado tampoko. E planta ei nos tin ku bai wak kon nos ta, loke nos ta yama repurpose nan i bin ku otro aktividatnan i esei nan tin bista riba dje tambe. Bullenbaai ta stratégiko pa nos. Ja? I mi no ta drenta den ningun akontesimentu di último dianan, simannan, pero bo por imaginá kon stratégiko Bullenbaai ta awor aki, den e region aki, pero por mi kaba pa laga bisa, un Guyana, un Suriname, ja? I semper nos bisa, ohalá Venezuela habri. Nos no ta purá, nos ta keda rustig, so e sanshonnan t'ei ainda, ja? I bon sa kon e proseso ei ta kana, pero nos lo sigui ku nos esfuersonan i nos lo pone mas énfasis tambe riba e parti di redevelopment. Ok? So, den nos plan, ku nos ta traha pa 20, 15, 20 aña, tambe un di e aspektonan ta pa generá mas kupo di trabou. Den nos parti industrial. Djis un ehèmpel. Dia PDVSA a bai, tabatin 2.000 hende ta traha na refineria. 1.000 direkt i 1.000 indirekt. Right? Kontratistanan. Nos tin 700 hèktar di tereno. Ke men si bo hasi kalkulashon, ta mas o ménos 3 hende per hèktar, right? 3 hende per hèktar na un di e hafnan, e dos hafnan di mas stratégiko na region. Si bo hasi komparashon internashonal, Port of Rotterdam òf otro lugánan, nan tin 10, 20 bia mas tantu hende ta traha per hèktar. We were doing something very wrong, òf nos no tabata utilisá e terenonan bon. Esei, tempu Shell, no tin mester, tempu PDVSA tampoko, pero nos plan stratégiko di redevelopment si ta tene kuenta ku esei, pa nos hasi muchu mas mihó uso di nos terenonan na haf. Ja? I bin ku segmentonan nobo, ports and logistics. Fuentenan di energia nobo, etc. I asina nos tin proyektonan grandi awor ku kaba, ku ta bai start e aña aki huntu ku Curoil, proyekto grandi huntu ku Aqualectra, ya, etc. Dus nos ta sigui, pero lo bin un transishon. Meneer Newton, nos ta sigui Esei ku ta e nifiká siguiente ku pregunta. trabou pa kuantu tempu tin pa e 250 hendenan na cru? Men ku nan tin garantia trabou pa hopi aña den e kaso aki, anto pa loke ta e parti di trabou ku boso tin tambe, kontratista tin garantia ku nan ta haña trabou tambe ora aki? Bon, si bo puntra mi, si bo wak e transishon ku mester bini, lo tin hopi trabou pa e sigur kontratista, ya. Mi por menshoná i mi ta habrí den nos planes tambe tin pará pa nos drecha sierto infrastruktura, ya, e jettiesnan, e steigersnan, kayanan i otro infrastruktura ku na Isla West bo a mira kaba ku nos ta traha henter infrastruktura pa industria nobo. Bo ta papia ongeveer di tresha miyon florin den e e dies añanan ku ta bin ku tur bes tin ku hasi invershonnan grandi. Esei ke men ta trabounan pa kontratista. Right? Hopi trabou pa kontratista. Lo tin plantanan bieu, ya, ku awor aki tin años kaba pará, na Bleinheim bijvoorbeeld, ku antes nan ta traha parafinische smeerolie, ku años promé ku PDVSA bai kaba e planta ta pará. Betonrot, kosnan ta bin abou, tin nada nada no por sosodé pasobra nan ta traha parafinische smeerolie i e krudo Lagomar ku bo ta trae kuné no ta sali vertera mas na Venezuela. E e no ta bin mas. Ke mende e planta ta morto. Bon, e ta pará 12, 13 aña kaba asina. E tereno ei ku ta 50 hèktare di e 500, nos ta bai repurpose e. Nos ta bai basha kon abou i esei ta un proyekto grandi huntu ku Curoil kaminda nos ta bai konsentrá tur nan fasilidatnan di Curoil ku awor ki ta masha inefisiènt verspreid. Esei ta un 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 voorbeeld di un proyekto grandi ku lo tuma ongeveer 5 aña ku un invershon grandi tambe di parti di nos i di Curoil. Masha hopi trabou. Loke ta e hendenan di cru, mi por imaginá mi ku bo ta bai haña funshonnan nobo. Bo comprende? Paso si mi antes mi ta tin 200, 300 operator, 500 operator, paso mi tin tur e plantanan ta kore, pero mi ta bai hasi otro aktividatnan di mes hendenan di di cru ku konosé e materia, ku ta versá den mechanical engineering, di electrical, ku tur eseinan, civil, ya. Nan ta bai haña otro tipo di trabou hoogwaardig, ya, hoogwaardig i mi ta kere, i esei mi a menshoná kaba, ku si nos lo, si nos pusha e e plan ehekut'é bon, mester por krea mas trabou den e parti industrial. Kòrda bon, hopi hende a pèrdè trabou e tempu ei, i ta hendenan ku tabata tin un un inkomen, esei tabata nos middenklasse. Right? Mi por bis'é kla kla kinan pasobra ta bekend ku hendenan ku ta traha na isla. Wara, mi sa ku wara mi kaba ku e kontesta, sorry. Ora ta dos pregunta so nos tin. Nos ta komprendé pa bo, pero nos tambe Okay. ke bai kas. E kos kuminsá meia ora lat. Laga nos tene kòrtiku al kaso kontestá ya. No ta problema. Permití mi kontestá tòg e dos preguntanan ei. Si nos a paga tinu bon algu promé ku mart òf den desèmbernan ei, e kantidat di trahadó den kontratista a subi konsiderablemente debí na invershon ku Global a hasi. Global a invertí te ku awor aki, mi sa despues kila bira 23 mion dòler ku e meta pa yega na e planta di asfalt, ke men Global a demostrá tòg di ta bas serio den e lokualnan ku e ta hasiendo. Anto den momento aki nos tin tene kuenta ku e situashon na Venezuela ta krea oportunidat foral pa kompanianan merikano ku ta nan inisiá ku e proseso di krudo aki na Venezuela. Ben Global den momento aki, si bo wak e bon komo kompania merikano su posibilidat ta hopi mas grandi, ta simplemente nos tin ku sinta warda un tiki e negosiashonnan ku ta bai tuma lugar entre Merka ku Venezuela ku dentro di korto ta bai kuminsá move barkunan petrolero etcetera etcetera etcetera. Riba e otro pregunta ku bo a hasi ta ku nos ta bai bole buska un operador. Entre tanto nos komo gobièrnu no a fiha un posishon, pasobra si bo puntra mi awor ki mi sa sigur kon e otro koleganan di mi ta pensa. Si bo ta bai den e parti ei bo ta bai staatsbedrijven, kompanianan ku ta di estado. Un por ehèmpel atrobe nos ta wak den direkshon di Venezuela ku ta tei den pasado, anto òf nos ta wak den kompanianan ku ègt finansieramente ta fuerte i ke invertí den nos refineria òf den nos fasilidat pa almasenahe. Ke men eseinan nos a bin hasi, nos no ta bolbe bai habri hinter lokual ku nos a pasa den kaba aki ku nos tur sa e resultado. Ke men eseinan ta lokual ta e dos preguntanan ku bo a hasi ku mi por bisa mi ta kontestá bo nan un tiki mas konkreto. Minister, mi ta kier a pasa palabra pa un otro miembro di prensa. Sí, bonochi. Dus por lo pronto lo no ta bai tin un operador, portanan di refineria ta keda será? No, na momento ku Global ta operando, si mi ta era, anto plus tin otro aktividatnan ta tumando lugá ei den. Nan ta, inderdaad, nan a bai langs disa den un fase di evaluashon, nan ta wardando tambe, pasobra nan tambe a pèrdè nan OFAC license na maart e aña pasá. Esei ta unu. E indikashonnan ta ku nan por nan por haña krudo, nos ta spera pronto atrobe for di Venezuela. I nan a sigui tin hende di Global ainda kinan i tambe pa eigenlijk asta wak henter nan investment budget di nobo i ya kaba indikashonnan ta ku lo nan tin ku invertí muchu mas tantu sèn, laat nos bisa ku nan a nan a plan dor ku nan ke nan ke ekspandé nan aktividatnan. Meneer Newton. Pregunta pa señor Newton. Mi ta lamentá ku nos mester sinta awe pa nos tende otro mal notisia. Esaki ta di tantu bia ku nos esei ta sosodé. Nos ta haña notisia alentador, despues tòg ta bin kai afó. Mi pregunta ta, no? Mirando e echo ku atrobe e hendenan ta kue nos kabes abou, tur beis, gobièrnu, komunidat. Kiko ta bai hasi awo? Pasobra nos no mester kai den e trampanan aki mas. Pa charlatannan ku ta pone ku nos ta keda kore tras di e e situashon sin ta haña mirando un solushon. Mi pregunta konkreto e orita, kiko tabata e Akshon di tur beis pa a pensa riba un plan B, pasobra awoki señor Newton ta bisa ku ta bai wak kon ta bai hasi, kiko ta bai hasi, kiko. Kiko tabata e plan B riba mirando ku hendenan ki no a kumpli? Bueno, un ta kuenta nos ta bai wak, nos ta sigui ku ehekushon di nos plannan. Tambe ku e produkshon di asfalt, ya ku nos a bisa, almagenahe, bullenbaai, blending, tur eseinan tabata kos a kaba. Pero ku no un operator grandi ku ta tuma henter e e plantanan ku tur kos, pasobra einan bo ta mira ku ta ta difísil pa nan operá henter e kompleks ei, bo sa, manera ántes un PDVSA òf un Shell e grandinan por a hasi. Ya, i esei, esei ta un hecho. Dus nos ta, nos ta, nos ta sòru òf nos ta trahando kaba duru riba operashonalisá di Bullenbaai, tambe e e almasenahe na Emmastad i laat nos bisa tur e servisionan tambe di di Curoil ku voorlopig tin ku sigui tambe. Sí. E mi ultimo pregunta, mi di dos pregunta, bia pasá Curoil a ofresé pa a hasi sierto di e lokualnan ku awor aki otronan lo mester a hasi i nan no a kumpli kuné. Ta bai tuma nan petishon awor sí na konsiderashon? Danki pa e pregunta. Nos ta trahando años kaba ku Curoil ku esaki. Curoil tin banda di e tankinan ku nan tin pa almacená produkto pa Kòrsou i Boneiru, nan a hür tankenan tambe pa hasi negoshi. Ya, i nos nos t'ei pa yuda otro. Si Curoil mester di mas tanki pa hasi negoshi, nos ta habrí. Ya, en esei zowel pa Bullenbaai komo Emmastad, i vooral Emmastad. So Bullenbaai Ta hopi crudo pisa y crudo, ya, nos ta yama nan black products, pero na Emmastad nos tin mas tanto white products, gasolin, diesel, keseynan, cu ta mas e specialidad di di Curoil. Dus nos a nos a huur na Curoil diferente tanki den pasado, despues ora negocio tin ke bou nan ta duna nos bek, despues nan ta haña atrobe. Ja, en nos ta semper nos a traha huntu ku nan, nos lo keda traha huntu ku nan. Laat mi kontestá e un tiki mas dirigí, so mi ta mas komprendé e pregunta, mi ta kere señor Newton no a kapta kiko splika. E lokual ku hopi biaha nos a trese dilanti ku lokual Curoil lo a hasi ku e almasenahe ei abou, no ta lokual ku nos komo akshonista tabata buskando. Lokual nos tabata buskando ta pa esun ku tuma e lokalidat di Bullenbaai, mester tuma e lokalidat na Emmastad tambe. Kemente esei tabata e motibu ku eigenlijk nos a keda bisa ku Curoil lo a hasi esei, pero nos tabata buska tur dos huntu. Entonces esei nos a haña eigenlijk den Vigor, ku lamentablemente, no obstante tur kos tabata mustra positivo, pero e kumplimentu si e no, esaki no a tuma lugá. Esei a pone ku Vigor no ta e awor, pero ta simplemente Curoil su aktividat ku lokual nos tabata buska ta kompletamente diferente. Ku entre tantu nan tambe sigui desaroyá, nos a mensá, nan a tuma e tankinan na Boneiru, eventual na Kòrsou tambe si mester di tanki pa nan disponibel, tambe tin tankinan disponibel, por esei ta un otro tipo di negoshi ku lokual nos tabata buska. Miembro di prensa. Bon tardi. Básicamente e pregunta a wòrdu kontestá, pero ta keda tòg e interogante mirando loke e promé minister a bisa awor ei ku a tene, a purba semper di tene Bullenbaai ku Emmastad huntu. Sirkunstansia ta kambia ku tempu. E mesun pensamentu ta keda mirando kon kosnan ta birando? Bon, pa mi bon pregunta, pero pa mi por bisa bo ku e ta keda ku e mesun pensamentu ei. Ta difísil pa nos bisa, pasobra atrobe pa nos refineria por funshoná manera nos ta deseá, ku e kambionan, teniendo kuenta ku e leinan di medio ambiente, etcetera, etcetera, nos ta dependé di e krudo venezolano. Esei ta e punto. Hopi hende ku a bin pa hasi negoshi Global a bisa nos ei directamente, pero e otronan no a siempre. Na final el a keda cu e producto venezolano ta e unico manera cu bo por haci tur dos hunto. Den momento aki, tanto akinan plus ayabou tin e sistema di warda producto y tambe blending, pasobra personan cu no sa, esun cu ta sigui nos, Venezuela su producto ta pisa. E crudo ei tin bia ta sali como lodo. Anto bo tin ku hasi sierto proseso kuné, bo tin ku hasié fini dor di pone nafta den dje. Poko tempu bo sa mes a mira ku e merikanonan a konfiská henter un barku ku nafta den, pasobra esaki ta hasi e krudo mas awa posibel. Anto esei ta bin Kòrsou di kual bo por blènt anto produsí mas tantu. E posibilidat ei ta keda awor ku e refineria aki, awor ki nos tin e planta di asfalt ku probablemente, segun nan kabi negoshá na Venezuela, lo haña su kontinuidat, pasobra awor ki ta merikano, ta laga merikano kai. Entonces esei nos tin ku evaluá ainda, pero na e momento aki lokual ku tin riba mesa aki ta keda riba mesa sí, pero lokual mi por bisa tambe ta ku nos mes komo, den e kaso aki kompania, nos komo akshonista e enkargo lo ta pa nos mes hasi tipo di negoshonan así, no laga otro hasié. Sí, pero e ta wòrdu separá òf nò? Esei el a puntra. No, esei nos no por bisa mesora ainda. Nos tin hasi evaluashon kiko ta sali for di negosiashonnan ku kompania òf ku Merka, ku gobièrnu venezolano. Enton cheinan, manera mi a bisa kaba, ta oportunidatnan tin ku nos tambe lo por, nos tambe lo por no, nos tambe lo join ku tur esnan ku ta bai hasi negoshi Venezuela, anto wak e posibilidat tin ku nos lo por bai hasi e tipo di negoshi na manera ta tin den pasado, pero na un nivel un tiki mas medio ambiental posibel. Siguiente pregunta. Sí, mi ta bai tene hopi pregunta, pero gewoon kortiku. PDVSA ta opshon awoki sí òf no? Bon, tur e posibilidat den te awoki, dependiendo kon e negosiashon bai, ta besei mi a bisa awor i kontestando Angelo, nos a papia awoki di statsbedrijven, anto einan mi por referí mas konkreto, PDVSA ta un opshon. No, mi a tendeu, pero PDVSA ta opshon of. E ta un opshon sigur pa ku nos refineria den momento aki. Ok, señor Newton, e kapasidat pa RDK Tubeis haña un sosio. Nos por stens riba dje, ban ban papia berdad, bosan laga IHS Markit kai, ta tin Count Energy a kai afo, despues a bin Cork, CPR, loke Johnny a bisa, a bin Oryx, a bin Vigor, bosan tin capacidad of bosan mester bai bek companianan mira IHS pa. Pa bo hasi bin bèk ku e proyekto di Arawak òf bo ta bisa bosnan tin e kapasidat pa sier riba bosnan mes? Pasobra bo sa kon difísil e ta pa un sosio. No, ta si òf no? No, danki pa e pregunta. Si òf no e ta? No, no. Nos so no tin e kapasidat ei. Nos ta un un organisashon chikitu, pero mi tin ku bisa si ku ora nos ta negoshiando, ora nos ta riba merkado, ora nos ta analisando, nos tin e mihó kompanianan internashonal ta asesorá nos. Ya. Pasobra esaki ta un proyekto e ta. Ora bo kaba kuné el a kaba. I bo ta sigui e ora ku bo tim ku bo tin. Pues e ora ki, e ora ki pa e proseso aki, laga nos bisa pasobra ya kaba Merka a anunsiá ku nan ta bai bende Ku nan ta bai kumpra tuma kasi tur e petroli, Chevron a lanta tres kompania kaba. Boso nan ta bai aserká un kompania awor aki apart atrobe pa boso nan buska un sosio strategiko, ta esei Angelo ta puntrando, òf ta bai warda internamente boso nan mes ta bai wak atrobe e e proseso? No, nos mester ta envolví. Ya, pasobra ta nos assesnan, pero manera mi a bisa, nos ta hacié hunto cu expertonan afó. Pa busca. Expertonan, cua experto? Depende unda bo ta bay, pero expertonan internacional cu conoce e mercado petrolero. Y esey nos ta haci semper. Y te awe nos ta hacié, tin bia bo tin cu haci Bon, el a estudionan faya tambe. te inda si, den tur e Sorry? bia, el a faya te inda tur bia cu nos haci. No, no. Sí, bon, sí. No, e, e, no, mi sa, pero e nan cabo ta indica con difícil ta, Ja. ja, pa bo Ja. yega na un, un, un operador Ja. den, awor den e sector aki. Awor ki e por Right. bira mas fácil, Ja. mirando e Mi, situacion. la, mi ke bisa esei, mi Ja. ta spera, pero laat bisa e, e grandinan ku antes nos ta tin, Shell, PDVSA, si bo tin Exxon, keseinan, Nan no ta interesá den nos cosa, den nos facilidatnan. Punto. E tabata gewoon e merchant refiners or cierto investorsnan cu ta interesá. Ok, e parti di, Ta bai dispensá mi. e parti Mi ta di, e djis parti di diversificacion, miembro di prensa. e parti di diverfi, ta, ta hopi importante. Miembro di prensa, Con mi ta esey duna ta bo canando? chens un Con momento of ki asina. dia ta cuminsa bende tereno? Kico tin na interes Esey e nos ta, parti ey? no, esey ta den full, esey ta den full swing caba. Nos, nos den full swing. E ta full swing con Nos leu? no ta bende tereno, nos ta lease Bo tereno. huur, si, con, ki, ki dia ta cuminsa trae? Tin Ki dia nos diferen- cuminsa wak edificio? Tin diferente compania awoki, caminda nos tin caba MOU cera, nos ta bezig cu onderhande contracten pa nan bin na, vooral e parti west di isla. Siguiente miembro di prensa cu pregunta. Ik heb slechts één vraag voor de minister-president. Ik zie u niet al te vrolijk kijken. Is dit het moment dat u zich realiseert dat u de verkiezingsbelofte die u gedaan heeft om de raffinaderij definitief te openen, dat dat echt van de baan is? Bon, um, mi ta, mi ta un tiki fadá ku e proseso bèrdat, pero esei no ke men ku nos a tuma hende na hasi pa loke ta trata e aspekto di elekshon. Dikon? Pasobra na e momento ku ei tur kos tabata mustra bon, foral pa ku e opvanglijstensnan, despues di e elekshon ku a bini na Merka esakinan tur a kambia. Anto na momento ku e proseso ei a kambia, el a trese, ban bisa, global den su problemanan. Anto Oryx eigenlijk mi tampoko no a spera, pasobra ta kosnan ku mi mes a mira visibel ku mi wowo, ku e sènan ku nan ta tin pa invershon, anto na final tòg nan no a sak'é. Ke manera mi ta sinti mi mal ku esei, pero mi ta Barcelona a yega bisa caba den ruedanan di prensa, mi ta un persona cu ta tene hopi fe, anto ta pesey locual cu a sucede awor aki ta e oportunidad di oro cu nos tin cu bay canalisa pa yega na dje cu loke ta trata Venezuela, pasobra Venezuela ta esun number un cu tin mas tanto baril di oro boy tera, baril di petroleo boy tera, di cual esey nos a haci uso dje. Anto locual mi tin cu bisa tambe seca pa mi por, cu mashor mi ke pidi esey a seca. E proseso aki ta un proseso den e preguntanan ku a bin, e ta bai tarda un tiki pasobra probablemente mandando un karta pa Vigor, mi ta nos ta sien por shento sigur ku nan no ta bai aseptá ku ta terminá e kontrakt, anto nos lo tin ku bringa esaki den korte. So esei Probablemente lo bai ta por ta ta e kaso, pasobra nos a yega un kaminda ku nos no ta sigui mas. Anto esei por stroba nos di por hasi e negoshi nan petrolero aki a korto tempu, pero lokual mi por bisa si ta ku Merka si lo start mesora, anto nos tin ku atendé ku e proseso aki ku rapides nos tambe. Ke men ban wak kiko ta sali for esaki, anto mi ta garantisá, òf mi ta garantisá, mi por bisa ku E oportunidat aki lo trese muy probablemente PDVSA por ta den kalke otro konsepto si esei kana. Manera ta kana na Venezuela e ta bai bini bek tòg den un òf otro forma pa nos refineria. Anto esaki mi ta kere ta bai drecha tur lokual ku m'a kere ku lo a bai bon pa ku e e belofte di habri refineria pero tòg escho ku m'a tene fe e posibilidat ei t'ei hopi mas klarito ku promé. Prome Minister danki, mi ta wak miembronan di prensa ku tin nos ta ban un di dos rondu, si? No ta problema, e mic ta bini. Danki pa e oportunidat pa un pregunta mas. Señor Newton, kiko nos ta bai hasi konkretamente pa sòru pa Vigor paga loke tin ku paga, sea ku ta e parti di daño perhuisio i tambe e hür ku nan no a paga na Emmastad? Bueno, nos ta bezig esei, nos tin posibilidatnan pa verhaal pa nan, pero atrobe mi ta mi ta masha kouteloso pa drenta den e e hanchi ei, pasobra Nan ta deal ku klientenan internashonal i nos tin ku sòru pa nos kue e proseso ei masha masha kouteloso ki nos ta bai hasi. Dus ya e mi tin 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 diferente ruta ku nos por kana pa haña nos sèn. Einan mi ke tende eigenlijk pero mi no ke drenta den niun hanchi kaminda legal i bo ta haña bo por ta ku bo sa. Nos ta bezig kaba di hacer. Siguiente pregunta. Sí, mi ke para un rato riba e trayecto di transicion, transicion di energia cu señor Newton tin casi un aña y mei ta papiando di dje. Ondertussen nos ta un aña despues cu Two Base a keda establece. Nos ta na step one atrobe? No. Paso No. ora mi wak atrobe Nijlweg, monde a cuminsa crea banda tambe atrobe. No, no. Wak, nos ta hopi mas leu cu esey. Pronto nos lo start cu un, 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 un solar park di mas grandi di Corsou. Ta un proyecto cu nos tin hunto cu Aqualectra. Ya. Esey ta uno. Parti di e e transicion energetico tambe ta pa trece eficiencia na Curoil. Tambe nos ta bezig kuné i mi tin ku bisa preparashon di e tipo di proyektonan kompliká ta tuma hopi tempu. Ya, pa bo pa bo engineer eseinan bo tin ku hasi tur e e kalkulashonnan tambe di return on investment, kombersá ku ku bankonan ku eseinan ta. E voorbereidingswerk ta tuma gewoon un pa dos aña trankil. Dus ora aki Pero seis nan ta luna kanando. voorbereiding a kaba. Sorry? Dus aki seis luna voorbereiding a kaba, anto ora por kuminsá Nos planan sta komersialisá. ta pa kuminsá bijvoorbeeld ku e solar park e promé mitad di e aña aki, korekto. Mi ta kòrda un aña i mei tambe hasi menshon di ekspertisio di Port of Rotterdam. Esei ta tumando lugá ainda Sí. òf a pone na un banda? No, Port of Rotterdam t'ei ainda. Mi ta hopi satisfecho ku esei tambe. I e ekspertisio tambe ku nan ta trese den. Mi tin ku bisa tambe hasta nos tin un un lokual nos ta yama òf nan ta yam'é un Curaçao desk na Port of Rotterdam ku ekspertonan ku ta yuda nos riba tereno di di infrastruktura, riba tereno di remediation, limpia tereno i nan ta pensa hopi mas out of the box. Wak, nos tin jettiesnan, no, steigernan, laga nos bisa, ku ta un barku ta parkeer, un barku ta parkeer. Ku mende, ora un barku t'ei, bon pa hasi nada otro, un tweede pa. Port of Rotterdam tin awoki jettiesnan ku kadasnan ku ta multifunctioneel, ku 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 kompletamente diferente manera di wak kon bo ta richt in bo infrastruktura. Tur eseinan nos ta hañando, tur e konosementu nos ta haña. Bon mende? Bullenbaai nos tin un jetty, un un tanker por para. Bo por pone mas tanker banda di dje, banda di otro, dor di hasi sierto trabounan di sivil i hasi muchu mas efisiente nan. Esei nan ta konosementu i eksperensia di Rotterdam ku ta bin Kòrsou. Danki meneer Newton. Nos ta djis wak ku tin un pregunta mas. Sí, señor Newton, parti di e claim ku a wòrdu menshoná awor ei, mi ta komprondé ku ta bai kouteloso pasobra guera avisá no mata soldá. Pero mi por maginá mi sí ku na momento di firma e kontrakt ei tabata tin bon kla pone kon ta bai claim otro ku e kos ei ta bai bira un letania di años. Korekto. Esei nan ta klausulasnan ku abogadonan ta klarito den den bo kontraktnan komo di ku kana e proseso di arbitrahe, komo ta handle eseinan. Dus esei no ta diferente i esei ta den e kontrakt i nos tin ku kan'é nèchi asina manera ta. Sí. E di dos pregunta pa nos bin bek un rato riba e funshonamentu mes di Vigor, lesa nos yunan di tera ku ta hasiendo e trabou ei abou, ku na final Vigor no a sigui kumpli, Emma Staat a keda pará ketu. Mi lo mi ke bin bek tòg riba esei, mirando ku Vigor su trabou ta buska kliente, te kon leu na final di kuenta nos lo realisá Of gobièrnu lesa e totalidat lo lo bai pensa ku básikamente nos mes tambe lo por hasi esei pa evitá e tipo di di ruedanan di prensa ku ta laf na aki. Ya, ku ku nos mes por hasi laat nos bisa ragwinahe ku tur eseinan. No, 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 pero e bo ke e operashonnan. No, wak, hopi kos nos por hasi nos mes, pero e tipo di negoshonan aki ta kapital intensief. Hopi kapital intensief. Bo ta papia di dies florin, shen mil florin, un miyon. Ya, bo ta papia di honderden miljoenen den investeringennan, kapital, werkkapital ku bo mester vrijwaar, keseinan. Esei ta hopi difícil pa un two base brengen op, ya, y mi ta kere e tin hopi risico's na dje tambe, ya. Dus nos principalmente nos ta landlord, nos ta huur, verhuur tereno, nos tin nos assetsnan, ya, facilidadnan, esei ta nos core business. Y laga e otronan cu ta haci negoshi cu ta specialisa, cu tin e conocimiento y cu tin e capital, haci esei. Ok, nos ta ban pa dos pregunta mas. Meneer. Global tin dos contract, uno cu CRUI, uno cu RDK firma. E ta cumpliendo cu tur dos, pa locual trata e pagonan? No, nos ta, nos ta hunto cu Global, nos ta den un proceso di wak e contractnan di nobo, ya, y pa haci nan eigenlijk mas flexibel pa ambos di nos. Dus nos a nos a para, nos a stòl even tur kos serka nan. No ta komprendé. Kon kon stòl? E ta e ta. No, no, e e kontrakt ta riba mesa ainda, pero dor ku nos ta den un un fase di reevaluá nan tambe, nos a palabrá ku nan, nos ta vris tur kos un ratu. Oké, pa pa nos papia honestamente mi ta laatste pregunta. E invershon ku e operador tin ku hasi pa drai refineria Isla, boso ta pensa ku nos ta bai hañ'ele? Ku nan ta bai haña e kapital? Si, pa kuantu sèn ta bai rekerí pa nos drai refineria Isla bèk? No nos, esun ku ta bin oper'é. Bueno, nogmaals, mi no ta kere ku tur fasilidatnan lo tin return on investment mas, ya. Pero si bo wak solamente e e asfalttrein ku ta ongeveer un 15% di nos fasilidatnan, uiteindelijk Global nan hinka 23, 24 miyon dòler kaba aden i ongeveer mesun montante lo tin ku bai aden ainda. Ya, pa drecha e kolomnan, crude distillersnan, tur eseinan. Dus total ongeveer 50 miyon dòler uiteindelijk Global lo invertí pa start up, laga mi yam'é ongeveer 15% di e fasilidatnan. Bo por hasi bo kalkulashon. Siguiente pregunta. Sí, un pregunta. Mi ta mira miembronan di sindicato aki den cu ta PUFC. Mi sa mi ta mira miembro di APRI, pero mi sa kere bosan tin, nan ta reconoce ainda pa bosan pa loke ta APRI cu PUFC. Si ta si, dicon pa ta nan bosan ta bay usa, por ehempel, pa bay lobby na PDVSA un bia mas? Nos tin un relashon hopi hopi bon ku APRI ku PwC, esei nos a mantené semper. For di kuminsamentu ku mi a bin na sòru pa tin un un estrecho koperashon ku nan. Mi tin ku bisa asta di bia nan ta mi adviseur, ya sigur ora ta toka kosnan di rekurso humano. I mi tin ku bisa riba bo pregunta pa pasobra nan tin e bon relashon ku PDVSA, sigur nos lo hasi uso di nan nètwèrk, di nan konosementu si esei tin ku esei bin riba mesa. Ki nos a yega na fin di e ronda di pregunta. Masha masha danki miembro di prensanan. Pa klausurá e konferensia di prensa mi ta kier a duna Prome Minister palabra. Sí, danki Hailey. Lokual mi por bisa pa klausurá ta ku mi ta kere lokual ku a presentá awor aki pa ku Venezuela ta un oportunidat úniko ku nos ta bin haña atrobe pa nos por ègt krese nos ekonomia. Mi si mester bai den hopi detaye, ya kaba awe mi a sinta ku outoridatnan merikano, promé ku mi a bai e señoran konvènt, i nos a hiba hopi bon kombersashon, hopi positivo. Ta simplemente den e terminologianan ku nos ta usa den futbòl, foral esnan ku ta arbitro e yama wait and see. Pero nos ta duna nan espasio pa nan por hasi nan parti, pero kedando positivo ku pronto lo tin notisianan alentador den direkshon di Kòrsou, sin mester bai den detaye, ku asina ei por fin nos ta yega bèk wen nos ta ta binti piku aña pasá pa ku Kòrsou. Ke men ban keda positivo, e ta hasi doló, lokual e manera ku el a bai aki, nos tin kanda henter un proseso por ta pa ku Kibamento di kontrakt, pero nos tin ku bai all the way pasobra kosnan bon ta distrai porta ei pa Kòrsou. Manera mi a bisa semper, nos un pais bendishoná, anto nos tin keda kere, keda mantené fe pa ku esaki, anto esaki ta manifestando su mes. Danki. Danki Prome Minister. Asina aki nos a yega na final di nos conferencia di prensa di awe ocho di januari binti 26. Danki na tur esnan cu a sigui nos. Nos ta invita boso pa sigui e canalnan di Gobierno di Corsou, e canalnan oficial di Gobierno di Corsou pa informacionnan corecto y veridico. Te un proximo ocasion.